Kampeni imewodi ya Nyansiongo rero boigoni go chiachaka bene chinga kyabarwaneri babe kama sakarabo imeyobo sibike umbekeleke bochori ne chimbebe IEBC batano nomo igoro ya 10 nigo banyoriro gwanchoro go chigo chaka chi campaign bene bosibo bochori oboke buganiri go chaka chi campaign chigo chumurembe Polika Pokara niga gutumaja Rituko ritanganiria barwaniriri ao bekerego kyo bo MCA kurwase wadi ya Nyansiongo nigo baikia masakarabo bosyo bwekyembekeri kyo bachoria monechi mbebekia IEBC na wancherwa gochikunyara kababa gochaka chi campaign cha bali morioka bosyo bachoria boke borobeire omwali bomutinyi wa 11 Alexandra Mosebe kurwase kya mukiriya Kanu, Dickson Machungo kurwase kya mukiriya ODM, Jackson Mogusu kurwase kya makerigia PDP, John Oheri kurwase kya makerigia Democratic Party of Kenya, Dennis Kibaso kurwase kya makerigia UDA, amona Kevin Maranga kurwase kya makerigia UPA. Abo bonsi nigo banyara ko bagwanchirwa nari morioka gochaka chi campaign chabo ase balire iranga mbatukunyara ko bagokora chi campaign chire chomorembe bange babo kwegerera ngamba tukunyara ko bagokonya wotoria magendera manga yo agendera ko bagakora teremeye ewadiga ya Nyansiongo abantu baminto mise kwa guribaga igonko make sure nga chibese chiri twabegete sa magendero echi chipara echi amache na chionspi chichake gocha chigendororo chikora magenderaria ngo sabato to akora chi campaign chomorembe asenga kire tubwate n'abantu baito digereria magendero digereria chinga kitigarite kaki gototate gusabanga kimokunya gutorigereri twense digereria nechinga kinechinke tiga muntu mali nje manyete twatwalire abarai babaire bako basekero geke moroche chipara chisaregete mariogota iyo chibaza rie etogo chandekana chirochio amache ntobwati lakini gwetero borai bwana obo buna nachakire sabali ya rero ngo basaba mwensi kimombwate kurenganamo na umurwaniriri wekya makirikia UDA Dennis Kibaso oyo okabere MCA bwe wadi yiga maega yuko tinani wakubatakana monebina nigo ababodi abananchi kurasi nseme chikomwa amaguru eli atukunyara kabaga gukora litengo yahe kulinde kurasi nsemo yende yabarwaniriri bande baraboni go bagendere ko bakweyakire koko namba gwanete kunyara ko bagokora monchiri ya manene ime yewadi yiga ya Nyansiongo abantu baminto ba Nyansiongo asa masikani ya manene abasabire mongeri bagamba korera asya semyake tigari kugire asengenche wadi ya ito yatigaire nyuma semyake 3 Nyansiongo yatigare magama tukamange sengenche myaka ange 3 yandro ndia nakaba Nyansiongo asengenche yemina na twabwate kosa abantu baminto kitoko chikoganda chikurechi morigere libuya chikora chia kuno morembe elinda tunyoro mobui tuchikorora osentoka dorika afya magendera ito asire Nyansiongo Kevin Maranga oyole kurwase kya makerikia UPA inyorekane ngaro gongoriga rwa aburabu na nene kurwase wadi ya Nyansiongo nao omoske Fred Matangi akurwa ekyame kiganigo kyeberegera tamono gochase okomoko boko Fred Okengo Matangi asababwata nibe kyame kya UPA oigo bagendere ko bakoboli abananchi kwene kibuna maega yobochulo bugakwaera mbachikunyara ko babako enda se binyoreme kolikia abananchi kubwata chikura bunenchire ya moyoko mwa Fred Okengo Matangi chikura bosibo bochiro bonene ole bosio abantu baminto muna moko nkialia na ande mobwate chikura sobonge asenje 2027 na liera boronge echame ya ito ne yomogusi bagusi tutware saiga ya ito ne abango twerwere toyebwa toyerende buya tonyawara twakinde gochigo abantu baito ba Nyansiongo omogusi bwensp ikiama kyomogusi gekorunga UPA gotogota abantu baito bagusi mochamo mubwaterane sega yomogusi tubwaterane abaheshimiwa babekira masakara banyare kobwa nana riturasire omoske Dr. Fred Matiang'i abo anke abarwaniriri bande mbakagere gochinyara ko bagwikia masakara bose bekyombekya kebochoria monechi mbebekia IEBC ase ewade ya Nyansiongo wekabono yangusira barwaniriri gwika 10 abo batonere kiruge kiga barasikunyara ko bagusigikania bose bachorio boke boroberi umwali bomutinyi 11 kuripota rigataseni kya bwanjete kya Gatembe kuruge gasti nseme chiga che wadi ya Nyansiongo imeyebunga yega ya burabwe county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara